Arnaq Nuummi assammik arsartartutut aammalumi nunarput sinnerlugu unammisartutut ilisimanerusarput uani aallakaatitassiami pulaarparput. Assammilli arsartarnera samminagu allamik sammisaqassaagut. Tassami Christina Wiig Lange 2019-imi decembarip aallartinnerani namminersortutut aallartippoq. Taannalu ima nassuiarpaa. Aallartippugut. Sapaassuup aallaqqaataani, decembarip aallaqqaataani pannakaanik tuniniaalluta. Maani Blok 5-imi. Ja, tassanngaanniit ullup aappaani salmitikuinnik tuniniaalerpugut. Tiusinillu. Immaqa oqaatigineqarsinnaavoq nerisassanik aallartarfik aamma kisianni inuit ikikkaluarlutik kisianni aamma nerisinnaapput maani illuluani. Soo, take away-uneruvoq kisianni aamma inissaqalaarnerussammat maani nerisinnaalluni. Aamma eqqarsarpugut ilummut imaassinnaasut ammarlugu utaqqiisaa mikigami. Namminersulernissamik sinnattorneq qanoq soorlu aallartissimanersoq oqaluttuarilaarsinnaava? Ja, qangarsuarli namminersorusullunga eqqarsartarnikuugama. Sinnattorujuaannarlunga arlaannik imaattoq naa usornaq taamaattunik aallartittut. Taava pisiniarfimmiutut naammassigama tassanili soorlu inissarsiukujullunga suliagiralugit aallartippakka. Ja. Una nerisassanik tuniniaaneq, aalajangersimaqqissaarkannersunik tuniniaaneq, sooruna taannarpiaq toqqarsimagit? Nerisassanut nuannarisaqartuugama, taavalu peqqinnartunik. Taavalu ulluinnarni uku amigaatigisakka, soorlu ulloqeqqarnerni peqqinnarnerulaat aamma taanna pinerullugu. Atuarnerpit ingerlanerani soorlu takorluukkat taanna ineriartuaartissimaviuk, imaluunniit qanoq aallartisarsimavit? Danmarkimeereerlunga atisaliortutut aallartikkaluarama. Taava atisanik eqqarsarnerullunga ammaaniarlunga. Taava maanngarninni misilitsinnikujunik, cafékujunnik aallartitsisuusaarlunga misilittaqattaariarakku nuannerunartilerlugulu. Ja. Nerisassanut saanneruvunga. Taava immaqa aamma oqaatigilaarsinnaavugut sorpiaanuku taamatut tunisassiarisaritit? Sandwichiuteqarpugut assigiinngitsut arfineq-marluk. Juicit, taavalu smoothiet, taama kaffi assigiinngitsut pigilernikuuagut. Ilaartorput suli, soorlu burritot, smoothie bowlit. Ja, tamakku aamma ilanngussuupput. Soorlu sorpiaassanerit tassami qallunaatut opskriftit ilaa tamakku qanoq inississornikuuigit taakku taanna? Taakkortaa aallartinnikuugama sukkaannaq soorlu. Qaammat qaangiuppat maaniittalersinnaavutit, taava sukkanerpaamik ujarlipallakkama KK-suuteqarpa, nerisassaataa atorlugit sandwichiliorsinnaavunga suli. Ja, taakkuunerupput. Taavalu internetsini misissuikujullunga. Aallaqqaammut eqqaavat sinnattorisarsimallugu qangaaniilli. Taava soorlu isumassarsininninngaanniit piviusunngornissaanut aqqut. Suna suut aqqusaaqqaartariaqarsimavigit taamatut ammaaniarneq? Aallaqqaammut ikiortissanik ujarleqattaarnikuuvunga. Taavalu soorlu kisiivimma suna tamaat aaqqissuunniarsaralugu ikiortissaqarpallaarnangalu kisianni apersortarlunga ikiuerusuttartorujuupput. Taava inissat aamma sumiissanersoq sivisoorujummik aamma ujarlernikuuvunga. Aqqutissat taakkuunerugunarput. Soorlu tupaallaateqarpit arlaannik naatsorsuutiginngisannik aqqusaagaqariataarlutit soorlu ilinnut ilinniarfiusumik? Tassanngaannarujuk manna aperigamali manna suniarnersoq inni. Taava oqarnikuugama tassa aallarteriaannaavutit tassanngaanniit aatsaat soorlu aallartittariaqarlunga malugiusallugu qangali sinnattorisuaannarnikuullugu. Taannartaa tupannalaarpoq taavalu assoruulapinnarluni. Taava soorlu kingumut aallartissimanera taamatut immaqa massakkut eqqarsaatigissagaanni qanoq soorlu allatut iliorsimasinnaagaluarpoq immaqa pitsaanerusumik. Ja, soorlu aamma Qaqortuliassartaa bestillerniaraanni perusutakka taakku sapaatip akunneri tallimat utaqqisariaqaramik. Taava taakkooqqissaartariaqarlutik. Imanna eqqarsaatigivallaarnagit aallarteriataaginnarnikuugama. Immaqa eqqarsaatigillualaarlugit suullu immaqa aallartilluarnerusinnaagaluarpunga. Kisianni ajorinngeqaarput. Uku Qaqortuliat eqqaariarakkit suminngaanniit taava taakku pissarsiarisarpigit? Taakku nammineq taakku KK-mi pisarpagut. Ja. Naluneqanngilaq aamma inatsiserpassuaqarpoq, Naalakkersuisut inatsisartut inatsisiliortarput, ilaatigut piumasaqaateqartarput, taamatut inunnut sassaalliuteqartarniaraanni taava malittarisassaqarpoq, eqqiluisaarnerit assigiinngitsut. Taassumalu qaavatigut aamma allaffissornerit, skattimut tunngasut. Tamakkumi qanoq illit misigivigit aallartisaleraavit? Aallaqqaammut oqarfigitikkama manna, qanormaa, godkenderneqareertoq. Kisianni sunaaffa nammineq pigigakku aamma nammineq sanasussaallunga. Taava aggeriasaartarpoq aallaqqaammut maanngarami inunnik ulikkaarami ingerlaqqipput, taava nassiullugu immersugassakujuit. Taava sanavakka titartarneri sukujuit. Taava aamma iseqqeriasaarput misissuillutik suut amigaataanersut. Nerisassat 3 tiimit maaniissapput, annerpaamik, planikujuit qussersugassat. Suna tamaat checkliste imaattoq piumasarpaat, takorusuttarpaat. Una tikilaareeraluarparput namminersulinnginnermi suliassat, misissugassat, inississoqqaagassat. Immaqalu ilaatigut aningaasartalersorneranut tunngasut pilersaarusiorneri. Qanoq illit taakku, qanoq tassami aallartikkavit imaat misilippigit, misigivigit? Aallaqqaammut aallartisalerama oqarami taakkununnga qinnuteqaruit ikiorsiissutinik pisinnaavutit. Taava piissutinik pisinnaasunga, sukujuit immersugassat. Kisianni imaattorpallaarnikuunngilanga bankimut paasitinniaannarnikuuara una qanoq ingerlassanersoq. Ja. Aallartinnginninni oorinik katerseqqaarsimavit, soorlu aningaasartuutissat aallartinnermi eqqarsaatigalugu imaluunniit qanoq iliorpit? Naa, aallaqqaammut bankiliarpunga. Taakku ooriatorusullugit. Taava mikivallaaqaaq, upperivallaanngilaat, businessikkunnut, qanormaa, Sermersuaq businessikkunnut ikioqquniarlunga imaattoramik, ilarsioqartoq ikiuussinnaanngilagut, taava kisianni aamma nutaaliorniaraanni, allakajaajummik sananiaraanni tapiiffigineqarsinnaasut. Kisianni bankiliarpunga atorumallunga. Aallaqqaammut ajornakusoortikkaluaramikku soorlu takusinnaarpiarnagu ilumut ingerlalluassanersunga, taavalu atorniakkakka taakku ikillutik. Taava paasitinniarsaralugit suut oorit atussanerlugit sumut qanorlu isertitaqassanersunga. Naggataatigut misiliniarit qujanartumik. Ja. Qanoq misigiviuk, qanoq pilliuteqarnartigiva? Tassami naluneq ajorparput namminersortuulluni sulinarnerusarpoq. Taanna ingammik aallarterlaajulluni. Illit misigivit annaasaqarlutit imaluunniit pilliuteqangaatsit? Tassa aamma tusartareerakku qangali taama sulissasunga assorujuk angerlarsimavallaarnanga. Kisianni taamaappoq. Sulinerujuuvunga ulluinnarni soorlu ingerlaannaq aamma træneriartarpunga håndboldissagaangatta. Matuniutaa håndboldi angerlarpallaarnanga. Ja. Annaasaqaatigivara angerlarsimaffinni soorlu paniga aamma ilaginissaanut. Qanormi nalilerpiuk taanna? Ja, kisianni nalunngereerparput tamatta taamaattussaasoq. Aallaqqaammut. Ja. Taamatut aallartinnerit oqippa imaluunniit oqimaappa, qanoq misigiviuk? Unammillernarnikuuvoq. Aamma soorlu aalajangersimasumik imanna isertitaqarnani taanna nalullugu qanoq ingerlassanersoq. Kisianni soorlu upperalugu, upperigaanni taavalu tunisilluarsinnaanermut, ja, upperinninneq taanna. Imminullu upperaluni. Upperigaanni tassa ingerlalluarsinnaasoq. Uppernarsivat. Ja. Tassa taanna aamma tikikkusulaarlugu, tassa uku eqqaasatit tuniniartakkatit ulluinnarni. Qanoq malugiviuk, qanoq tiguneqarpat pisisartuninngaanniit? Tassa mamarineqartorujuupput, utikaajaartarput. Torrallattutut taamani oqarsinnaavunga. Anguniagaq suua, café qanoq isigineqartikkusuppiuk pisisartuninngaanniit? Ja, una pinerugakku peqqinnartuussasut aamma allanut inunnut, taanna peqqinneq aamma pitikkusullugu. Kisianni assorujuk tiguneqarluarpoq. Taava manna mikigerrappaa anginermut nuunnianngiliit. Tassa pilersaarutit tulliuvoq nuunnissaq anginermut. Taamaalilluni aamma suli ikanneri tigoorarsinnaalissavagut. Ingerlalluassagutta eqqarsarsinnaavunga soorlu aamma allami imaassinnaavoq illoqarfimmi ammaarusussinnaasunga. Taava aamma uku anguniakkatsinniipput suliffeqarfiit, suliffeqarfinnut tuniniaalernissaq. Uku ulloqeqqarnerit peqqinnarnerusut toqqassagaanni taava uatsinnukassasut. Una alliartortipparput aamma koncepterput allat aamma aggersinnaanerussammata. Menuigut aamma allanngoriartussapput ikaliartorlutillu. Peqqinnarnerit toqqartinniarsarisassavagut inuinnarnut ulloqeqqarniartunut. Akisuallaaratillu. Aamma eqqarsarpugut soorlu fitnessini unnukkulluunniit sandwichinik pisisinnaallutik. Juicinillu. Ja. Kingusinnerulaartukkut. Soorlu qanoq taanna illit aalajangerniarsimaviuk aallarteqqaaleravit? Pisisartut kikkuunissaat eqqarsaatigiuk? Ja, uku soorlu motiunerulaanut ilaangamik inuusuttut nuannarisaat, qalipaatigissat, juicit, peqqinnarnerulaallu sandwichit. Ja, 35 tungaanut allannikuuara, kisianni aamma soorunami utoqqaat aamma aggertarput. Taakkuinnaanngillat kisianni taakkununnga attaveqarpugut. Piviusunngortillugu taanna sinnattorisimasaq qanoq misiginarpa? Nuanneq. Soorlu eqqarsaatiginikuullugu qangarsuarli kiisami piviusunngortoq. Soorlu ulapippugut assorujussuaq ulikkaarpugut kisianni nuannertorujuuvoq. Taanna sinnattorinikuusaq angullugu. Unammillernaraluartoq. Iluaqutissartai uku immaqa nammineq uanga aalajangersinnaagakku, qaqugukkut ammasassanersoq. Nammineq imminut qanormaa. Kiffaanngissuseqarlusi. Aa, imminut nammineq naalagaraluni, naalagaqarnani allanik. Pitsaassusaa aallaqqaammut immaqa siulliupparput taanna. Kiffartuussusi aamma qaffatinniarsarisarparput. Oqaluulluarlugit qanoq ittuuppat isertut. Taavalu peqqinnarnissaa. Ja, taakkuunerupput. Ulluinnaq qanoq ingerlasarpa ilinnut? Aallaqqaammut allattoreertarpakka ippassaq aamma suamigaatiginerlugit. Taava ullaakkut ammannginnitsinni pisiniapallattarpunga. Aallaqqaammut aggiutsittaraluarakkit kingusinaartaramik. Taanna nammineq pisiniapallariarluta kingusinnaaggerluta. Taava pisiniapallariarlunga amigaatikka imaattoriarlugit piareersarujoortarpara manna kissaallunga agguillunga. Ammarnissaanut piareersarlunga. Qanormaa ikiorteqarpit, sulisoqartarpit? Imaluunniit kisermaajugallarpit? Qatanngutiga aallarmat sulisussarsiornikuugama. Nassaarlungalu. Sulisutsialak. Assut. Qanormi ulloq taamatut ingerlareeraangat, qanoq soorlu qimattarpiuk manna? Imaluunniit qimannginnerani qanoq suliassaqartigisarpa? Tassa poortuillunga qamiterlugit allarterlugu suna tamaat. Asaalluta maskiinat suliaralugit aqaguanimut suliassat aamma soorlu aggoreerlugilluunniit piareersaqartarpagut. Qaqortuliat qerippata kylingit køleskabimi ilillugit assigiinngitsut. Allaffissornertaa qanoq ingerlariaaseqarpit tassani? Tassani akiligassat akilersorujoorpakka, taava bogføringikujuit, kursusissuunga qanittumi. Internettikkut ingerlattagaq nammineq. Misililaariarlugit imaassinnaavoq ikiorteriasaartunga arlaannik. Aamma saaffigineqarnikuuvunga bogførigisartunik. Ja. Paasinarsissaaq. Neriuppunga nammineersinnaassallunga. Ajornarpallaassappat ikiortissaqassaaq. Aamma soorlu pisarnikuugatsigit inuit kooni qanoq isikkoqarnersoq, oqaluttuuppaat, kamattut imaanna oqalukkusunngitsut. Ja. Atorpakka. Pisariaqarpoq. Ja. Sinnattorsimagaanni arlaanni piviusunngorsinnaavoq. Soorlu sapileqattaaraanni naa immaqa ajussooq. Kisianni upperalugu upperigaanni ajornartoqanngilaq. Taava aamma soorlu arlaannik iteeqaraanni arlaannik oqalaarluni qanoq ippa una allaniit tusalaarlugu ikiuissussanik ulikkaarpoq.